manis kayak selebriti. Asik Vespa, asik Vespa, asik lagi punya saya. Berat pakai mobil sedan kayak artis gedean, kupingin tindikan layan wika hitungan. Sabar sih Vespa, asik lagi dong ayah. Ayah terus ya. Lagi ya. Lagi ya. Bunda sayang keluarin lagi dong. Bekal bekal. Ah gitu leres. Abdina bakalan. Publik kuat nyawang sampean gitu. Wajah ganteng, oh udah tadi gaul pisan. Lagi bos, keluarin lagi bos. Ini bos apa ini? Bos Vespa. Bos Vespa bisa. Fantasi jeger jadi curi. Bos Vespa asik. Goyang. Sabar wadon beliku. Teteh siap. Mau nyawer nggak sayang? Fantasi jeger jadi asik. Goyang. Terus lagi. Lagi sayang, habisin dong. Gani keren abis, gaya nih gaya abis, turune gani sing manis kayak selebriti. Ayah lagi ya. Vespa asik, buruju, enak. Layung jingga. Bapak Besan, sebelah mana ini Pak Besan? Mau dong Pak Besan, Pak Besan, Pak Besan. Keluarin dulu Pak Besan. Goyang, goyang. Berkuat nyawang sampean. Bos Vespa lagi dong. Bos Vespa. Bos Vespa awur. Sayang aku lagi dong. Badan keker, aduh gede pisan. Bos Vespa. Fantasi jeger tadi julukan. Sabar wadon beliku nyawang sampean. Fantasi jeger tadi julukan. Keren abis, gaya nih gaya artis, biru gadis sing manis kayak selebriti. Masih ada Bos Vespa. Goyang, goyang. Bos Vespa lagi dong, Bos Vespa. Bos Vespa lagi dong. Belum lagi, alah masih banyak Masya Allah Bos Vespa. Bos Vespa. Publik kuat, asik nyawang sampean. Dede, sabar lagi dong kan.